بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Рос гьедиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, чӀужуялда жимагӀ гьабиларин абун, общий куцалда яги ункъо моцӀалдаса тӀадехун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цингийин абун, росги цо кӀиго цӀар тӀамурай чӀужуги жал рекъанани, гъой тӀаде юссина гьаюраб заманалда, мисалалъе босун, рузман къоялъ тӀаде юссина гьаюнин абун. Цинги гъолъ абунани, жиндир гӀидда лъугӀанин абун, четверг къоялъ, гъос абунани гурин абун, гьелъул гӀаксалда, дур гӀидда суббота къоялъ лъугӀанин абун, цинги гъов цо кӀиго цӀар тӀамурав рос гьедизеги гьавун, витӀухъавлъун гьавулин абун, гъолъул гӀидда лъугӀичӀин абун гьедила гъов четверг къоялъ, щегорелъи гъойги гъовги тӀад рекъарал рукӀиналъе гӀоло, пуланаб къоялъ, ай рузман къоялъ тӀаде юссин гьаюрай йикӀиналда. Гьединго нехеца цӀалана цо кӀиго цӀар тӀамурай чӀужу гӀидда лъугӀун хадусан, гъос ячанани, хъул абун еччарай гъой йигонанигицин, гъой гъосде тӀаде юссунин абун, гъосул хутӀарал цӀараздалъун, ай лъабабго цӀаралдалъун гъой тӀаде юссунарин абун. Гьединго нехеца цӀалана ила абураб жо бугин абун, жиндихъа жимагӀаби лъугьунев рос гьеди, жиндир чӀужуялда общий куцалда яги ункъо моцӀалдаса тӀадехун жимагӀ гьабиларин абун, цинги ункъо моцӀ араб мехалъ, гъов гьедаралдасан жимагӀги гьабичӀогун, гъолъие бегьулин абун, жинца дибирасухъе хӀукмуги борхун, жимагӀ гьабейин абун тӀалаб гьабизе яги цӀар тӀамейин абун тӀалаб гьабизе. Гьелъул цонигияб гъос гьабичӀонанани, дибирас гъосие заралалъе цӀар тӀамулин абун гъолда цо цӀар тӀамиялъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وينعقد الإيلاء بالحلف بالله تعالى وبتعليق طلاق أو عتق أو التزام قربة». Доб рос гьеди жиндир чӀужуялда мутӀлакъаб къагӀидалда яги ункъо моцӀалдаса тӀадехун жимагӀ гьабиларин абун гьеб лъугьунила, гъо рос гьедиялдалъун Аллагьасул цӀаралдалъун, яги гъос чӀужуялда цӀар тӀамиялда гьеб хурхинабиялдалъун. Мисалалъе босун, гъос абулеб буго: «Дица дуда жимагӀ гьабунанани, мун цӀар тӀамурай йигин», – абун. Гъоб жимагӀ гьаби цӀар тӀамиялда хурхинабулеб буго. Яги гъос лагъ-тархъиялда гъоб хурхинабунани, «Дица дуда жимагӀ гьабунани, пуланал лагъ дица тархъанайин», – абун, гьединанги рос чӀужуялда жимагӀ гьабиялдаса нахъе чӀвай лъугьунила. Гьединго Аллагьасде гӀагарлъулеб жо тӀаде босиялда хурхинабунани, гьеб мехалъги гъов рос чӀужуялда жимагӀ гьабиялдаса нахъе чӀваравлъун вукӀунила. Мисалалъе босун, итни къоялъ кӀал ккозе тӀадаб буго дида, яги лагъ тархъизе тӀадаб буго дида, дица дуда жимагӀ гьабунани абун, гьединан Аллагьасде гӀагарлъулеб жо тӀаде босиялда жимагӀ гьаби хурхинабунани, гьеб мехалъ гъов вукӀунила чӀужуялда жимагӀ гьабиялдаса нахъе чӀваравлъун. وإذا وطئ مختارا بمطالبة أو دونها لزمته كفارة يمين إن حلف بالله. Гъов рос гьедараб заманалда жаниб, жиндир чӀужуялда гъоб ункъо моцӀалдаса тӀадехун, мисалалъе босун, жимагӀ гьабиларин абун, жинцаго тӀаса бищун гъос жимагӀ гьабунани гьеб заманалда жаниб, гъолъ тӀалаб гьабун букӀа чӀужуялъ, яги тӀалаб гьабичӀогун букӀа, гъосда гьа, ай гьеди хвезабиялъул кафарат тӀалъулила. Гьеб ккола лагъ-тархъи, яги 10 мискинчиясе тӀагӀам кьей, щивав мискинчиясе муд, яги гъозие ретӀунеб ретӀел кьей. Гьелдасаги гӀажизлъани, бажаричӀонани, гъосда тӀалъулила лъабго къоялъ кӀал ккозе, гьеб буго гъосда тӀалъулеб жо, гьа хвезабурав чиясда гьеб тӀалъулела гъосда, гъодинан жинца жиндир чӀужуялда жимагӀ гьабиларин абун гьедараб мехалъ, гьеб заманалда гъос жимагӀ гьабунанани. فصل: إنما يصح الظهار ممن يصح طلاقه، وهو أن يقول لزوجته: أنت كظهر أمي ولو بدون علي. Зигьаралъул бицунеб раздел, бутӀа бугила гьаб, ай чӀужу жиндир махӀрамиязда, ай эбелалда, яцалда рехьен гьайиялъул бицунеб раздел, бутӀа бугила гьаб. Зигьар бегьулебгойила гьев чиясдасан жиндир цӀар тӀами бегьулев, ай гьитӀинавги горев, жундуца ккуравги горев, хӀалабуларавги горев, гьединав горев, жиндир цӀар тӀами бегьулев чиясдасан зигьар гьаби бегьулела, ай чӀужу жиндие рачине хӀарамал махӀрамиязда рехьен гьайи, гьеб бегьулила. Зигьар абураб жо бугила росас аби жиндир чӀужуялде, мун дир эбелалъул мугъалда рехьонигин абун. Диейин абураб рагӀи гъос абичӀонананигицин гьеб бугила зигьар гьаби. Гъов жиндир чӀужуялда тӀаде вуссиналдалъун гъосда кафарат тӀалъула, нехеца гьабсагӀат цӀализе бугеб киниги. وقوله أنت كأمي كناية، وكالأم محرم لم يطرأ تحريمها. Амма росас чӀужуялда абунани, мун дир эбелалда рехьонигин абун, гьеб кколила баянаб гореб куцалда чӀужу эбелалда рехьен гьайилъун. Гъосие гъодинан рехьен гьайизе ният батанани, гьеб букӀунила рехьен гьайилъун, ай зигьарлъун букӀунила. Ният гьабичӀонанани, зигьарлъунги букӀунарила, нияталде балагьулила. Гьединго эбелалда рехьон вукӀуна гъов росасе рачине хӀарамал руччабиги, ай махӀрамиялги, ай гъой хӀарамлъи махӀрамияй йикӀин, жив тӀаде бачӀинчӀебги букӀине ккола. Мисалалъе босун, васасул чӀужу йиго тӀаде ячӀараб хӀарамлъи. Ай дие дир васасул чӀужу йиго тӀаде бачӀиналдалъун васас ячараб мехалъ хӀарамлъан дие гъой. Гьединан махӀрамиял горила, эбелалда рехьон рукӀунел махӀрамиял, тӀаде рачӀинчӀого аслуялдасанго хӀарамал, яц, эбел, эбелалъул яц, инсул яц, гьединан тӀаде бачӀинчӀеб хӀарамлъи букӀине кколила. Мисалалъе босун, цо чияс жиндирго чӀужуялда абунани, мун дир яцалъул мугъалда рехьонигин абун, гьеб мехалъ гъов зигьар гьабуравлъун вукӀуна, гъов гъой чӀужуялде тӀаде вуссанани, гъосда кафарат тӀалъула. وتلزمه كفارة ظهار بالعود، وهو أن يمسكها زمنا يمكن فراقها فيه. Гъов жинца жиндир чӀужу эбелалъул мугъалда яги жиндие рачине хӀарамал руччабазул мугъалда рехьене гьаюрав чиясда тӀадаб букӀунила зигьар гьабиялъул, ай чӀужу эбелалда рехьен гьайиялъул кафарат. Гьеб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, муъминав лагъ тархъи, гьелдаса гъов гӀажизлъананани, лагъ тархъиялдаса гъов гӀажизлъананани, кӀиго моцӀалъ тӀатӀала гъос кӀал ккозе кколила. Гьелдаса гӀажизлъани 40 мискинчиясе, щивав мискинчи рикӀкӀун муд кьезе кколила. Гьеб бугила кафарат чӀужу эбелалъул мугъалда яги махӀрамиязул мугъалда рехьен гьавурав чиясда тӀалъулев, гъов гъой чӀужуялде тӀаде вуссанани. Гьеб тӀаде вуссин бугила чӀужуялде, гъос гъой чӀужу ккой, ай еччачӀогунха, гьеб заманаялъ гъой ятӀа гьайизе рес букӀунеб, ай гъой ятӀалъизе гъосаса рес букӀунеб заманаялъ гъос гъой ккунанани, гъов кколила чӀужуялде тӀаде вуссаравлъун, гьеб мехалъ гъосда гьагъаб нехеца бицараб кафарат тӀалъулила. Гьелъ цо жо абизан цебе чияс лъай тӀалаб гьабизе ккола, щиб жо жинца абула бугеб абун. Дица дуда цӀар тӀамуна, мун цӀар тӀамурай йиго абураб леб заманаялъ гъос гъой жиндир чӀужу ккунанани еччачӀогун, гъов кколела чӀужуялде тӀаде вуссаравлъун, гьеб мехалъ гъосда гъоб эбелалъул мугъалда чӀужу рехьен гьайиялъул кафарат тӀалъулила. فصل في العدة، هي مأخوذة من العدد لاشتمالها على عدد أقراء وأشهر غالبا. ГӀиддаялъул бицунеб раздел, бутӀа бугила гьаб. Гьеб ал-гӀидда абураб жо жиб босараб бугила гӀадад абураб жолдасан, ай рикӀкӀен абураб жолдасан босараб бугила гӀидда абун. Щегорехъе гӀидда абураб жоялъ щвей абулеб букӀиналъе гӀолойила, гъоб къуръазул рикӀкӀеназде, ай лъабго нуха чӀужу яцӀцӀалъиялде щвей абулебхидал гӀидда абураб жоялъ, ай хӀайз бачӀуней чӀужу йигонани росас жинда цӀар тӀамурай, балагьун чӀезе ккола гъой, гъолъ гӀидда бизе ккола лъабго нухалъ жий яцӀцӀалъизегӀан. Гьеле гьеб яцӀцӀалъиялъул рикӀкӀеналде гъос щвей абулеб букӀиналъе гӀоло гӀидда абураб жоялъ, гъоб бугила рикӀкӀен абураб жолдасан босараб жо. ГӀемерисеб куцалда хал гьабунха, гьединго моцӀазул рекӀкӀеналдалъун. Мисалалъе босун, рос хварай чӀужуялъ гӀидда бизе ккола 4 моцӀги 10 къоялъин, нехие гьеб бачӀине бугеб киниги. ГӀемерисеб куцалда гьеб моцӀазулги гъоб лъабго нухалъ яцӀцӀалъиялъулги рекӀкӀеналде гӀидда абураб жоялъ щвей гьабулеб букӀиналъе гӀоло, гӀадад абураб жолдасан, ай рекӀкӀен абураб жолдасан гӀидда абураб жо босараб бугила. وهي شرعا مدة تتربص فيها المرأة لمعرفة براءة رحمها من الحمل أو للتعبد. Гьанже гӀидда абун нехеца бицунеб букӀуна, щиб жо гъоб гӀидда абураб жо. Гьеб гӀидда абураб жо шаргӀалда бугила цо заман, гьеб заманалда жаниб чӀужугӀадан жий балагьун чӀолеб, жиндир тӀончӀорукъ лъимералдаса бацӀцӀад букӀин лъаялъе. Гьединан балагьун чӀолеб заман бугила гьеб гӀидда абураб жо. ЧӀужугӀадан балагьун чӀей бугила гьеб заманалда жаниб жиндир тӀончӀорукъ, лъимер жаниб букӀунеб рукъ къинай йикӀиналдаса бацӀцӀад букӀин лъазе балагьун чӀолеб заман. Жий цогидав чиясе росасаги инчӀогун гьединан балагьун чӀей бугила. Яги жакъа къоялъ узи-музиялъ бихьизабунаниги яцӀцӀад йикӀин, Аллагьас гъодинан чӀужугӀаданалда тӀадкъан букӀиналъе гӀоло бугила гъоб, гӀибадатлъун тӀадкъан букӀиналъе гӀоло гьабизе ккола гъоб, узиялдалъун бихьизабунананигицин. وهو اصطلاحا ما لا يعقل معناه عبادة كان أو غيرها. Гьеб Аллагьас тӀадкъараб гӀибадат абураб жо, гӀалимзабазул правилалда рекъон, гьеб бугила жиндир магӀна бичӀчӀулареб жо, ай жиндир хӀикматалда инсан нахърегӀулареб жо бугила Аллагьас тӀадкъараб абураб жо. ГӀибадат букӀайила гъоб тӀадкъараб жо Аллагьас, яги цогидаб жо букӀайила, как букӀа, яги кӀалкквей букӀа, яги цогидаб гӀидда букӀайила, батӀалъи гьечӀила, гьеб бугила Аллагьас инсанасда тӀадкъараб жо, жиндир хӀикматалда инсан нахърегӀулареб жо. أو لتفجعها على زوج مات. Яги гӀидда абураб жо бугила, гъой чӀужугӀадан жий балагьун чӀолей, цогидав чиясе инчӀогун, гъолда унтун гъов хварав рос хведал, яги гъой пашманлъун, гьединан гъолъие гӀоло чӀезе кколила гъой рос хвараб мехалъ, мисалалъе босун, 4 моцӀги 10 къоялъ гӀидда бизе кколебхидал, гьединан рос хвараб мехалъ гъоб унтун, гъолдалъун гъой пашманлъун, гьелдалъун балагьун чӀолеб заман бугила гьеб. وشرعت أصالة صونا للنسب عن الاختلاط. ГӀидда аби чӀужугӀаданалда тӀад Аллагьас шаргӀлъун, ай шаргӀалъ бихьизабурабго аслуялдасанго, насаб цӀунун, ай гьарулел лъимал цӀунизе рукӀине жобан ккеялдасан, ай рехьенлъи ккеялдасан, жобан ккеялдасан, цогидасул лъимералде асул лъимер жобачӀого букӀине гьелдаса цӀунун, эхь чӀужугӀаданал тӀад гӀидда аби гьеб лъуна шаргӀалъ гьединан насаб цӀунизе букӀине. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца шаргӀалъул рамкабиги гӀурхъабиги цӀунизе Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.